Ikaw po yun, ma'am? Thought by design, you love to remind me no matter what I do. But you want to when call you up in 3 days. Nakabukli siya. Wag mo. Wag mo nang iwan, ma'am. Baka mamaya. Nope. Wag mo na iwan. Nakabook ka na rin ba? Antayin na lang natin, ma'am. Wag mo iwan yan. Kawawa naman. Consider kita para ampingan. Consider ko'y mapili. Ito. Ayan o. Dali na. Ayan o. Naikot yan o. Ayan o. Naka-vlog ka ngayon? Oo. Naka-record yan o.